Pha salo West District bai khopjak Champaknagar Haradhan Town Hall nogo BJP rokni kaisa kotor joining panda chengjakha. O pandao Tipra Motha tei IPFT yakarwi 345 voter BJP ni bana romphaikha. Borokno khabai khukbai lamsokha MDC Bidyut Debbarma, MDC Bimal Kanti Chakma tei Patal Jamatia tei MDC Bidyut saka, bwskangni salobo Khumulwng amchaio kotor joining panda najaknai hwnwi bini khuk baithang baino. Kubuni party yagra hainai chwng kha khuba kha bai bongno lamsogo. Kubuni party yagra hainai Bharatiya Janata Party bana romno chwng kha khubai lamsogo. Bande Mataram. Mandai ebong tai Takarjala mondolni bisingoi IPFT tai Tipra Motha yakaoi je BJP phainai rokno chwng lamsokha. Tabuk chwng je borok rok phaijak, borokno chini party ni wngwi chwng borokno tini lamsogwi kha kuphur bai chwng baino panjale samung khlaiwi phainai salo Modi ni je uansukmani no tai Tripura rajyoni Chief Minister Doctor Manik Saha ni uansukmani no 227 poribar ni Tipra Motha abo nil wng thangnai paharo. Aboni bagwi no chwng uansugo tai tini ni simi no chengkha, i chengmani abo 6 mas rok ni bisingo no abo sijak thangano. Phainai salo parliament election o kainwi kainwi no chwng Modi ji no MP upohar rinai abo tini ni simi no chini clear wng thangkha. Je Khumulwng ni phainai tini uansukha saka Khumulwngo oboni sile bo taibo kotor khlai joining program khlainai shortly abo tini just chengmani simi se phainai sale taibo wngnai hinwi chwng kha kwrak wngjak. Tai uklok usloliya bwskang agok thangwi somosto chini borokni manthai sathai hukumu mukumu no joto khatorwi tonna bagwi bwkha chongjak, abono chwng borokno lamsokha, hambai. GS wngphamani result no hai ta ha kakhlaikha, hagrok kakhlaikha, buini bodol baikha. Tini wngdrobo se aswk hwnkhe bai phainai salo naina bo taibo tamungno. Aswkno hambai.